Sandang tu rika ma'kapala ina. Oh, itu ya, di dalam, Raya. Di dalam. Pokoknya itu. Yang besar begitu. Ini kota, Raya. Belum lihat. Oto trek gitu, Mitsubishi, yo. Pokoknya mau oto tolong ada yang Makassar. Sama di Mekendari. Dalam hari itu. Dia itu biasanya mata tuang itu. Apa dia itu sangat dia. Wah, itu kerja piapian itu mati, bro, itu anu. Tahan, bukan main dia itu sebab merinding gila, bro. Tak teman makan apa-apa lah. Ambilina tu lah. Iyo, itu memputa tiba-tiba na. Mana liru lalu kami. Dalle. Ya tu kendek moi na tu mendalan liru to. Anu situ, air lah, itu. Diputa terus. Diputa terus, mari. Mai den ni kapang ketinggian 20 meter ya. Kapal putih lagi dia tu lah. Ya, kira kan nasi dia kapal putih. Tarik mula kan nasi kapal putih. Kawasan pariwisata Toronipa. Oh. Cantik, guys. Guys, guys. Welcome to kawasan pariwisata Toronipa, pemirsa. Kiri. Paling bentar sih, kepala itu. Iya. Lurus kita ke deh, di sini. Inanu gap anu tu jente lah. Gap lokal. Wandi selaku kepala sarjana pertanian wali kota. Langsa. Jembatan. Dong paling katu lah. Mau ketung ke kene kene ini nyepis tuh. Abi ini mana misa hati anak tu na tahu biar lanjam eh. Ya, betul kan tuh, rokko tasik. Iyo. Anu, apa satu? Oh, bisa beli dibongkar tinde, ya bisa jadi siapa dong. Oh, iya. Kan dia kali kan satu dia. Ya tahu deh, ini ada jembatan itu mati. Tahu ini piskit. Yang kabar lang. Jadi mana saya? Mana tahu dia plat dalam ini. Nah, jago tu Jokowi dia. Kita melihat tu je. Sama deh. Iya. Iya, ini udah sama. Iya. Lagi berapa kuota? Iya. Lu mau kehilangan jembatan? Ini sama Om Putih ikut dia. Beda-beda itu dari jembatan. Ternikmati perjalanan. Pati rompo Sintia lagi, singke pen Joshua, di Sintia. Di Sintia. Iya. Apa tore ku tinjo Sintia? Tahu di jembatan apa kilo? Tasik di mulai. Mama nar nar bangku tu. Bisa apa tu di mana lah? Tadi ku menalami Sintia Jayapura na sapu bisa. Jembatan. Itu. Mamadi. Mamadi Bian. Mahakarya dari Indonesia Maju. Ame ada begitu. Tir kepala dulu. Jopir kah? Ah, peltir dia ti. Tujuh rekan. Cah, tebak kan. Iya, bagi. Ya, tani sa, tani kota. Masih. Saya kulang bulu lang anta, bro. Saya ulang bulu. Oh, jembatan Teluk Kendari, Sulawesi Tenggara. Uhuy. It's very beautiful. Very beautiful. Paling puluh tadi di warnana mati. Le. Kembali mata tadi. Bisa kali ma parkir itu dulu sih ya. Mana? Tuh, ambil gambar di sini. Di sini? Iya. Mau dikasih tinggal mobil atau dikasih berhenti? Kasih sana-sana bisa aja. Sana-sana sedikit. Bisa cek ke motor juga. Nah, tara dilarang parkir itu. Eh? Tara. Apa lo gua parkir dilarang ngambil gambar. Oke. Apa retiran dia? Tenang, mau kemana le? Kilo le kameramen te apa? Oke, kita jeda dulu, guys. Dari situ Anjo.